Ki te whutupōro I ANA hei tā te kapa rangatira ahakoa te 17 o rātou. Kāore e wāte ana ki te tākoro kia Moana Pasifika a ēnei rangi whakatānei. Ka kawe tonu rātou I te taki kia Moana Pasifika. Ko Moana Pasifika tētahi o ngā kapa tuatahi kia raru I te kōwhiori, engari kei te ora rātou katoa I ANA, he mea pai mō rātou I mua I tēnei tukinga nui ki ngā rangatira. Aneira, a Victor Waters. Toko ono ngā ōpango o te kapa, ka mutu haurua hoki o te kapa e ngaru tonu ana. Engari kāre ngā rangatira mō te amu. Exactly what we've been talking about all week, to tell you the truth. So it's almost like you've been in our meetings, Victor. So look, yeah, there's no, you won't see too many excuses around here, mate. You just roll with what you got left, and fortunately for us, we still had a number of fit and healthy bodies and some pretty good ones at that. Nā te korenga, kua noho ko Weber anake te pautoko tūturu. Nā wai ua, ka ua ke atu mō Rivers Reihana ko te uri o Ngāpuhi. Ka noho hai kai tautoko mai I te pai hihiri. Rivers is a talented young man, and he takes everything in a stride. Yeah, it's been a bit of master and apprentice this week, teaching him a few things. He's been training there, but I'm keen and happy to go 80 if need be. I don't think I've ever gone into a game knowing that I probably need to try and go 80. I'm always ready to jump on the side of the scrum. Yeah, done it before, so to be fair, I have filled in on the wing a couple of times in this team. E mōhio ana te huariri ki ngā taumahatanga mō te kapa rangatira, kua auraki mai anō te nuinga o te kapa Moana Pasifika, rātou I Pākehā e te mate ko Fiori. I'm more happy that Moana gets an opportunity to have a game. To be perfectly honest, they've done it bloody tough, haven't they? The good thing is that Moana are going to get back out on the field, and we're really happy to be a part of that. We're obviously grateful to be playing anybody, to be fair. We probably would have played it on the airport runway if we had to. Desperate for a game, and we're keen to get out there. Kotahi ana ke te tukinga I tēnei wiki. Engari kāre kore ka kitea te kakari nei. I wainga I ngā kapa e rua nei. Victor Waters, Te Karere.